Pukok sauna changkraba matung Mangolgi Turi taphamduda tumina mitop amagum wahai amata haiba ngamda leptuna leiriba lukhoi amadi thambalgi manak tamna changsilai lukhoigi mama Rasido. Magi bungo karino ngasi tawraklisibo nang aiga pabunggi WakhaL nangna hena khangliba natro hauzik nang pabungsu mana paiba yakiroi karino aina tawgadabase ima khangtre lukhoi mamai non thaduna leplambado mamagi wahaiduna magi nakalda leplibi thambalda amuktang yenglai aduga thambal oiriba phibamduga mapukning nungsina kaptuna leiri amuksu kiba phawre pukogi akanba phirepta lukhoina mabu mirai biramgadra hainasu lukhoi thambalgi makhuttu tapna samlai aduga mapita na mamada yengduna ima aiga pabung amadi imabu nuksi adubu kaisu khangjadabi mabu pabung imagi yathangi matung ina aigi thamoigi nungsiba tambikhraba punsi khongchat chatminage haiduna puduna laklaba mabu lama khangsida hundoktuna thamambadi nacha pamdeima dharma tinade haiduna so miyoibagi thamoi minungsida yenglagadi mase Shri Ibungodi tokro dharma khudingmakki ishor singda pap langsin boina thokani magi bungo adunema nachabu haiba inde mama mapagi mayokta lei khanbigan punsi chuppa nachana ima amadi aiga pabungbu thamoida lachagema hairaga lukhoi thambalda yenglai aduga thambal amadi lukhoi anido Rasida changsinduna khurumi Rasi macha anido nungsina hogatpiba sungamdre maramdi mana machabu konsinduna thamninglabasu pukoki akanba firipna machabu lamlanba amagum thamkre aduna fiji chingkhatuna kaplaga leike lukhoi mamada amuktang yenglamlaga thambalbu khut sambiduna puthokre aduga laishang mamangda leplaga makhoi animak Shri Ibungobo thamoida chetna latuna khurumjaramlaga yumduda hanna yenglamda thokre Rasi matek ama khong thangduna machana chatkiba maike yengjahawi asumna numit khara haukhre somda sukiyamba mai hauna sauri karigi machanupibu chenkhraga nongalaga chanabi matung ina haidokpa amadi pau hanba tawnabado lukhoigidi mapana sauduna leikhrabaduga makhoi anigi leifam ama sinnaba hotnabada haidokpa amadi pau pibadu tahodabani masida nata thambal leisa leisana mama oigadawre Lohongdringai lukhoigi nupi hana oirakle khangbadunasu leikai mayam mangda ikaibaga kiyamba ka hena saukhiduna machal nupibu amu yumda changhallaroi khankibani aduga nakal amada kiyamba hauzik mayum makai ningthina saduna lukhoigi khuthangdagi phangkiba khudong chabaduna yamna chawba natrasu contract macha lakpadagi masaduna pal amasu kakhibani aduna mabu sembirakhiba lukhoi asawba marakta tawbimal kawkhre Asumna hapta ani mukti lukhoi magi thabak sufamgi kholaduda leirakle aduga tha muk leiraba matung kiyambagi lammaktada leikai pundana inkhol ama yolakpadagi lukhoina inkholdu lauraga yam kanna chawdaba piktak tawna mathak makha oiba yum ama tha mangagi manungda saba loishilame asumna thambal amadi lukhoi anido kanamtagi ayetpa yaudana tha ani mukto yam nungsi chanana leiminarame matamdu thambal Nipal mapung hairakpa masadu yam warakpagi matangni matamduda pau pumnamak khangba pukok prok chakladuna lukhoida pau pharaktuna themlaga mayumda laknaba hairaklame lukhoi mayumda chatkadaba numitni phajana leram sidaidi yumda puna leiradamni ado chakitangdi charaga chatlo nang saurano chararogi lamlapanina yoba thengkini imana chakhapamage na haire Thambal mathwaidu khasik nungaita mapi tarai phasana chatlo nangsu ado aigya papungdu sawarmasu nangna phasana thembiyu ko kaigino chalamdai sida nangna dumai tawraide ai mukla kadoi sidi aigya papungna wari sase haibagi chatlini nang khangi natro ado isu ai pakhatle aigya papungdo ai kise lukhoi thambalgi mapidu teithokpiraga mathada konsinbi aduga makokta tapna nanbiraga kinuse yam phabani mana haiba inde magi ningba kaihali haidana warubagi saurini machadabu kyam kuina sauba ngamdoino hauji kawraisini nangidama kailerisini kiganuse hairaga lukhoina thambalbu thembirai thambalsu mapukning khara fatharaga kidre
ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯏꯕꯦꯆꯥꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯎꯇꯤ ꯆꯥꯏ ꯏꯆꯦ ꯁꯥꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯇꯥꯗꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯨꯝꯕ ꯏꯕꯦꯆꯥꯗꯣ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯆꯥꯁꯨ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯅꯧꯔꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯆꯥꯒꯗꯣ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯣꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 2ꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯕꯦꯆꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤꯅꯤ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯅꯧꯔꯤ ꯉꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯅꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯏꯕꯦꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯔ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯜꯂꯝꯕꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯔꯝꯂꯦ ꯀꯣꯛ ꯋꯥꯡꯕꯗ ꯒꯣꯇꯤꯃꯌꯨꯝ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯁꯔꯃ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯗꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯡꯕ ꯁꯪꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯄ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯒ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯏꯔꯦꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯉꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯈꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯍꯥꯏꯍꯟꯒꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯌꯣꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯂꯒ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯗꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯔꯥꯁꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯇꯞꯊꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯂꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯉꯥꯛꯂꯝ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯧꯒꯠꯂꯝꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯔꯥꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗ ꯄꯨꯀꯣꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥ ꯁꯨꯔꯛꯄꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛꯇꯤ ꯄꯨꯀꯣꯛꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ ꯊꯝꯕꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯅꯝꯕ ꯍꯨꯏꯅ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗ ꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯊꯥ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯕꯦꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯕꯤꯄꯤ ꯋꯥꯡꯕꯒ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯒꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯟꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯪꯕꯗ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯠꯆꯦꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯗ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯆꯦꯟꯕꯤꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕ ꯉꯝꯗ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯒꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯅ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ
famna famna mapi taaduna leirame. Wakhal tarakpada macha anido harau harau halaktuna imung changlai. Phibamdu khangkiba tare haina lukhoi mapidu taithoi. Noi halabra. Hoi pabong. Lukhoi pibada onsilaga. Ai, nangna nasasu ngamdre karai chatlurino. Aiga pabong yumde sum leibado warin tawni. Imadi. Mapanda lehodrane. Lai pochai langanin tawkibani. Phare phare. Patha jarur. Ipa lai seba tawrukige. Oh, urakdre. Aiga pabong adum tawrage hairo. Robert main tawjani kaino. Robert paini yenglaga. Oh, haipa singbirano. Pabong adum tawbiyur. Ai wareba. Hoida. Ipa khangida. Hairaga thokre. Biba amadi Robert anidusu magi karom da changkre. Mathangi numittugi nonganbani. Bibado nawa kharasu phare. Mana sinba yabasu silamle joli su thabak yauri khanglabanina ma leplage khankre. Aduna anam kanduna bibado ngasidagi office chatpa haunaba sem sare. Chak toklaga mafi setpa loiraga thabak thoknaba kumtharakpaga ayingbigi nakta manam nambiyo haina changlakpani. Adubu nakaldagi lukhoina Nangbu nasadubu pura phabasu nate thabak chatawribadubu yadawribro. Yanega babo kishu tawdre. Robert na tunglomdagi pharabane nahana thabak chatningdabai tawsinaini. Ish tawsinnara ingondaga sinaradana. Aigi phau ngamdraganda. Masidi ba minari sida tawsinarini hekta haine nangonda natta tawnuko. Phagi tawne mana sum torokpanina aina tawbado thabak kya pangdeba adunani. Adaidi bom tu dana leibusu natabanina khakhamai chajaraniba. Hairaga pibada michi khachile lukhoina. Hoine. Bagi piba chekseluko. Handakti mafamdo security matik chana tham. Tamba ngamba nate. Thoklibaduni. Phare. Phasa chalo. Haiga baba. Ma chalo khigi. Office tani piba magi ngasidi Jolly du rentagi thoglakpada khara thengbaga gari ngaibagada office yorakpada matam khara thengkre aduga piba hanadagi wa kaya hainingdabaga ngasidi aroibi saurabani adubu wa nganglamda magi loishin pham thokpa thabak loishilaga assistant da sinagadaba yorakpaduda thabak khara pige haiduna beyond da kohali Jolly kauda yadagum thongjindagi yam koina Sir aibu kobi babu Jango Hana yenglaktabi khumlakpani. Jolly pibagi mang oirap lepi wadi ngangde tuminle. Mabu kauribagi maramdu ngaibu oina. Piba mamaydu nontharaga sor amuktang hontoi. Aduga yengda yadagum yengkhale. Nupidu ubaga pisumdusu hekta sukhi. Office timing hele yoraise kamain tawbano. Jolly hanadagi pibana mabu hainadaba mataw utli khangbaga. Ngasina amuk magi mathak thongba officer amana rule kaihale haibagi maramda Magi mathakta mukwa nganglakpaga Jolly do haifam khangdre tumin mamaidu nonthaduna le piba tawribado hange yauna hanglibani karigino khangde nupi sida mana asugyamna ngangning chainingba pokluribasi aduna makha muktare mafam sida leiraga mafam sigi matik chaba employees am oiba ngamloidaba leiradi aingde lakan hairaga ahanba hangkiba wadugi paukham ngaiba oina famliba magi chairduda ngathaduna leikre Pasumna ngaihak leiraba matong Jolly paukham pidabadi yada khumge tawre ai matungdadi soidanaba wadu mapung phadringai table da leiriba pibagi phone du lakpada wadu chap lepki piba phone du paikhatle tawre idu Robert ni kedore kristo deda orin ka sampalom dam ta chalusi nungdang mara kedobuno o khoinu pido arum hau leiri kai nu khra leiragam ta thilu sai ge do karino panghangdang Thabak chalu se haisu maram khangdri yadabraba adu horen yumda halaga hainabadi yadaba haima ekoi bungo di tamba ngamdedana amungmuk sarai haurakpadawna thabak le phadringai maikei khangda swai mangbado ada hana haijariba hoise yare tham ai thabak yam nangna phajana sumta tawramda kawingai ko ngasidi Jolly do thabak lakadaba mande Abimdu nawaduda mana seba daw leirin harambani. Wadu tabada piba mangda lepliba Jolly da fatinglay. Robert makhadum tare. Oi pharise kauni. Iron lo chila lermagi. Yumdaga changdabi gate dum chakrasiko. Piba sawgat lama masadu khara taptharaga. Thamoyar. Hairaga thamnakre.
amuksu nungairaktre. PIBA karibu khalurabano khangde. Mara leiraba misakum kashu haiba ngamda tumin mangda leplibi nupidu ubada. Aduna sanaramba waridu na thairaga table-dagi file ama lawkhattuna pire. Yare, silo shilam. Jolly khumde PIBA dasu yengba ngamde. Aduna mamaidu nontharab file du lawraga tumin thokre. Jolly thokraba matung amuksu tapna khanjay. Aina tawribasingsibu yam lalabrani. Warurini saurini haidana mafam matam naidana aina utliba itawse chumlibra. Adubu waruri. Aina famdo waruri. Mafam matam naida aina nafamdo utliba itawsina nangna piramba thamoygi chainado mutpa leitri haina takliban. Phawri ngasisu chainadadi nangbu uba mikup khudi. Adubu miyoiban. Ai nungsibagi lambida thamoy kanba misak oirabasu minungsi haibadumadi aigi famdasu phaw. Pukningi ihulga wakhalgi warepka anigi apambagi marakta ngahak saruk yaruraba matong PIBA chaithokliba wakhalsing tasin khomjilaga mathauda mai onsinkre. Somdana Deven amadi lukhoi anido fonda wari sanari. Deven na hai so haibani tao icha anido puraga aigi sidong talo. Icha singdo khoiga su sak khangnani dana. Hoine aigi su imaudo una ninglibani ni. Thabak chinbaga icha sing su magi mathau chinabaduga hekta ngamdabani ni. Phare dauna hairabani na ai icha singdane makhoigi matam hanglaga athubada yanaba silagi. Oh adumaine khairadi phaidana. Nungairene se. Adune da. Aigi icha sing lairi. Aigi maudusu mathawbudi chinja tawrine haibabu aina lakpada nongmata uge phangde. Andak lakpadadi punna hek yengba haiduni. Deven waduda khautak chai. Lukhoina magida lakpa matamda machanupidu thabak chinbagi yumda leitaba nattabana masu maithong hongi. Machana yumda leitribasi mama mapa oiba makhoida warubagini haibadudi khanghaningdraduna thabakna yadabagi thengnadabani haina ayamba khumlaga lakhibani. Aduba haujiki oinadi thabak ama pubaduga mapa chakhiduna machanupina mayumda leitabadugi paukhom pire. Haujikti khara komjarabanida. Hana mana khara chacharamba mafamdo thabak khara heavy oibagi tanja chakhidaba haiduni. Haujik mafam ama sillena hairi. Era aigi maudabu adu kuwabdu tawhali kaigino. Makuga phau unaba hek phanghandaba. Phai aigi da lekisan thabak ka tawhal makutta hamdana thamdaurini. Ima wahan yabrado. Hairaga anidu punna nokminai. Wari su yam nungairi. Ado itauna ngangsinga warido saraga pau he khairo. Hoi. Ai haijaragi. Office loraba matung PIBA halage haiduna gari khamliba adomda thoklakpani. Adubu chatlage haiduna gari kabaga office ki gate lomda jolly leptuna mangak cheptha gari ngaiduna leibadu ubada PIBA gari du thodokpa ngamdre. Situda famlaga gate lomda yengduna jolly chatkiba ngaiduna tumin phamduna leikhi.